Аԥсны азакәанԥҵара инақәыршәаны Жәлар Реизара апарламент ашҟа адепутатцәа алырхуеит хәышықәса ҿҳәарас иаҭаны. Анаҩс дара роуп аҳәынҭқарразы хра злоу азакәанқәа аус рыдызуло, издызкыло. Уажәы имҩаԥгахо алхрақәа рҟны зхы ԥызшәарц згәы иҭазгаз рхыԥхьаӡарагь маҷӡамызт. Ишыжәдыруа еиԥш, аџьырныҳәа 21 инаркны 10-ан 10-нӡа алхыҩцәа ргәыԥқәеи аполитикатә партиақәеи рсиа инақәыршәаны 133-ҩык Жәлар Реизара адепутат рахь иқәдыргылеит. Урҭ рахьынтә алхратә комиссиа ахада 10-ан 10 инаркны хәажәкыра 2-нӡа ашәҟәы иҭаргалеит 123-ҩык Жәлар Реизара адепутат рахь акандидатцәа. Иҳәатәуп, адепутат рахь апартиақәеи аиҿкаарақәеи аԥшьгаратә гәыԥқәеи зкандидатурақәа наргаз рахьтә анаҩс мап ацәызкызгьы шыҟоу. Быжьҩык иқәгылаз рҟынтә алхратә комиссиа ашәҟәы аларымҵаӡеит. Аӡәы ирзаҳал ирхынҳәит. Ашуба ҭагалан ашәҟәы аҩбатәи аокруг аҿы, Габниа 20-тәи аокруг аҿы, Қчач 11-тәи, Касиан 14-тәи, Хәырхәмал 17-тәи, Смыр 19-тәи, Мироненко аабатәи аокругқәа рҿы рхы ықәдмыргылаӡеит. Чедиа 16-тәи аокруг аҿы иара ирзаҳал ирхынҳәит. Жәлар Реизара ашҟа адепутат рахь акандидатцәа 10-ҩык ыҟоуп Аҟәатәи алхырҭатә ҭыԥ хадақәа руак аҿы. Зегьы реиҳау аокруг ҳәа иԥхьаӡоу иахьа 10-ҩык ықәгылоуп, уи абыжьбатәи библиотека ҳәа иахьашьҭоу Аҟәа ақалақь аҿы зегьы реиҳауп. Дмитри Маршьан убасгьы иҳәеит агәабзиарахьчара аминистрра иҟанаҵаз абжьгарақәа ишрықәныҟәо абжьыҭара амҩаԥгара аҽны. Агәабзиаратә хьчара аминистрра иабжьнагаз ашәҟәала, ҳара арекомендациа ҳасаб ала иҳадаҳкылеит хәажәкыра 12 рзы ишымҩаԥаҳго амероприатиақәа. Асабрадақәа азгәаҳҭароуп, анапҭарԥақәа, асанитаизер захьӡу антисептикқәа, убырҭ зегьы 152 гәыԥқәа ахьҳамоу, убырҭ ргәыԥқәа рҿы зегьы иахәҭоу ҟаҳҵоит убри аганахьала. 10 мш аанхеит алхрақәа рҟынӡа, убри еиҭах иаҵшьны исҳәар сҭахуп, пату еиқәҵаны, азакәан еиламгакәа имҩаԥыргарц абри алхрақәа. Ҳара ҳганахьала ҳазыхиоуп, џьара ацхыраарак ҳалшозар, иҟаҳҵоит, ҽынлагьы уахынлагьы абра ҳаҟоуп, џьара зҵаарақәак роур, ҳара ҳахиоуп рҭакқәа ҟаҳҵарц. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы акандидатцәеи алхыҩцәеи рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит, аӡыргаратә усқәа анымҩаԥырго Аԥсны азакәан иқәныҟәаларц азы. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.